Efesa lian 5 a neu 31na ah, pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a cih pen ei mi sungah hileh, u pen in nu le pa nusia loin inn luahin nu le pa a kem ding, a huai ding i hihna dinmun tawh a kitukalh kha tam maw sia? Hih tengah thudong pen i dotna, ei i tatzia a tamzaw, Zomite sungah bel u nau zaw inn luah zong bel om sam na ven ahi zongin a tamzaw u zaw inn luah hi in ah, tua hih pipi a nu le pa nusia henla a zi bel le i ngeina tawh kitukalh tam maw cih dotna ahi hi. I ngeina tawh hih pen kitukalh lo hi cih tua a masa penpen in i phawk ding. Hih Efesa lian 5 a neu 31 pen i Zo ngeina tawh kitukalh lo hi. A zenzen in ah a kitukalh khak leh, i ngeina le Lai Siangtho a kitukalh khak a le i ngeina phiat a Lai Siangtho i zuih ding. Tua number khatna gen nuam hi hang. I ngeina bangzahta thupi i sa zongin, i minam hihna ah bangzahta thupi i sa in, i tatziate bangzahta a hoih i sa phial zongin, Lai Siangtho tawh a kitukalh a om khak leh tua pen i phiat ding, Lai Siangtho i zuih zawk hamtang ding, number khatna gen nuam hang. Number nihna ah, Judahte ngeina ah zong tua dan na hi tuan lo hi. Judahte ngeina le ei Zo ngeina kibang, kinai mahmah hi. Judahte ngeina ah u zaw in ah double portion ci in ah, gentehna in ah unau nih pha uh ahih leh, a pa in ah a neihsa teng khempeuh seh thum suahsak a, seh nih pen a u pen in ngah in ah, seh khat pen a nau zaw pen in ah ngah hi. Tua hi in ute in ah tan nih ngah hamtang uh a, a tan nih a ngah bek uh, tua a ngah dingte a ngah bek uh hi lo in ah, nu le pa zong ute mah in a kem, a khoi, a vui ahi hi. Tua pen Judahte tatzia hi a, ei Zomite sungah zong a tamzaw tua dan in ah i hi pian hi. Ei Zomite sungah bel gamluahna tawh kisai ah tan nih cih zong tu lamlam ciang bel om thei sam na ven, nidang bangin hi leh inn luah hi ngiat in ah a bek a a luah uh hi. Tua hi in, hih Lai Siangtho mun a kigelh laitakin ah zong, a gelhpa tektek ahi zongin, ci ni, Paul i gelh ci lehang, a gelhpa tektek ahi zongin, tua ciangin ah a Lai Siangtho a ngahte lakah a tamzaw phial zong Judahte mah uh hi lel a, amau i ngeina tawh en leu bel kituaksa lian lo kha ding uh hi. Ahi zongin ah a Lai Siangtho i hong hilh thu pen a zi le pasal thu na na hi masa lo citciat hi. Tua pen a thumna i gen ding thu hi. Efesa lian 5 a neu 31na in ah bang hong hilh hiam cih leh, pasal in ah nu le pa nusia in a zi bel ding cih ciangin, a nu le pa i cih nusiat dingin a zi i inn ah va om dingin a zi va thatang belh kei ding a ci hi lo a, nu le pa sangin, sanggam u le naute sangin a zi it zaw ding, ama i emotion teng mate, ama i Hebia ten bel tua dan tawh kisai a gelh uh teh, a sparka ci in ah, hih a sungkua teng uh maw, a sanang khil teng uh, a sanang khil teng uh, a sanang khil teng tawh a it ding pen a nu le pa hi nawn lo in ah a zi hi cih tua a gen taktak ahi hi. Tua hi in pasal in a nu le pa nusia in a zi bel ding cih teh ama it pen a nu le pa hi nawn lo ding, a zi hi ding cihna ahi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. In hih tengah thu tawmcik khat behlap to pak le hang. Ei Zomite sungah hi zongin Facebook khawng ah lai kigelhte, a taktak in ah bel Pasian i theih ma le Pasian thei lote kiang pan a hong pai thute hi zaw hi. Zi kizong thei hi, nu le pa kizong thei lo hi, u le nau kizong thei lo hi. Tua ahih manin nu le pate thupisak zaw ding, u le naute thupisak zaw ding, zi pen thupi lo hi, hah cih mawkmawk hi hang, man lo hi. I la kiphuak ngei tanglai sawt mahmah ta, la kiphuakte khat bangah bang ci, i zi ding pen zon theih hi a maw, ahi zong i nu le pa ding zon theih hi lo hi cih khawng la zong a sasa om hi hang. Tua pen, tua lai in ah a taktak a thuman lo hong hilh ahi hi. Bang hang a thuman lo hong hilh hiam cih leh, Pasian in ah hih kitenna thu lian ah pasal pen a zi tawh pumkhat hi ci hi. Pasal pen a nu le a pa tawh pumkhat hi ci lo hi. A sanggamte tawh pumkhat hi ci lo hi. A zi tawh pumkhat hi ci hi. Tua pasal in ah a it pen ding, a ngaih pen ding, a thupisak pen ding, a ngekbawl pen ding, a khual pen ding pen midang hi lo in ah a zi ahi hi. Tua pen Pasian i thukhun, Pasian i hong vaikhak le Pasian i hong thupiakna hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin mu thei hi hang. Tua ahih ciang a, tua banga thuhilhna la ahi zongin, kabia ahi zongin, laigelh tuamtuamte pen a man lo hi zaw hi ci i phawk ding deih hi hang. Tua hi in hih tengah, pasal in a nu le a pa nusia dingin a zi it, a zi beel ding cihte, a nu le a pa sangin a zi it zaw ding, a sanggam u le naute kuamah dang khempeuh sangin a zi it zaw ding, amah pen a zi beel, a zi tawh pumkhat hi, midangte tawh pumkhat hi lo, a zi tawh pumkhat hi a ci ahi hi cih tua i phawk ding le thu lina ah, hih Efesa lian 5-na i hong gen bulpi taktak in ah bang hiam cih leh Khazih le pawlpi hi ci-in ah hong gen hi. Tua Khazih le pawlpi i thu i tel zawk nading a nupa thu tawh zong hong gen na na hi zaw hi. En nupa thu hong gen pen Khazih le pawlpi thu tawh hong kalhel ahih kei leh hong lak gen dan a i tuat leh tua na na hi lo zaw in, Efesa lian 5-na i hong gen taktak pen Khazih le pawlpi, tua Khazih le pawlpi i tel theih semsem nading a nupa thu tawh hong gente na na hi zawsop hi. Khazih in ah Pa Pasian nusia in ci ni, vantung inn nuam khempeuh, na khempeuh nusia in ah leitungah hong paisuk a, pawlpi a dingin ci ni, pawlpi a ngah theih nading, a zi a ngah theih nadingin a nuntakna hong piakhia ngiat hi. Tua hong piakhia ngiat in ah a sisan tawh pawlpi a tatkhiat, a gupkhiat hi a, a sisan tawh a khoi, a sisan tawh a lei ngiat ahi hi. In tua pawlpi a dingin Khazih in ah na khempeuh nusia in ah Khazih le pawlpi pumkhat a suak hi a, pawlpi pen Khazih i ci le sate hi in pumkhat hi in ah pawlpi le Khazih pen a kikhen thei nawn lo. Lam khat panin ah tua bangin gen thei ahi hi. A lam khat panin ah ci leuleu leng Khazih pen pawlpi i mo hi a, pawlpi pen Khazih i mo hi a, Khazih pen a mo tal pen maw, tua hi in ah amau tegel pumkhat ahi hi cih tua Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua ahih manin dotna ah pai kik lehang, hih Efesa lian 5 a neu 31 pen i ngeina, i Zo ngeina tawh kituak lo hiam, kitukalh hiam cih dotna hi a, a dawn, i dawnna ah kitukalh peuhmah lo hi. A zenzen in ah a kitukalh kha leh Lai Siangtho zuih ding hi a, i ngeinate phiat ding hi. Ahi hang kitukalh lo hi. Nihna, Judahte ngeina zong ei ngeina dan mah hi. Tua hi in ah amau zong a kammal na laih tuan lo hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah, a thumna ah hih thu taktak in ah, emotion ci i itna teng hong lak hi zaw a, nu le pa sang, sanggam u le nau, midangte khempeuh sangin zi it zaw ding ci itna hong lak hi in ah, a tawpna ah hih in ah Khazih le pawlpi thu hong genpi pen hi a, Khazih in pawlpi a ding a nuntakna piak mah bang pasal in ah a zi a ding a nuntakna piak ding, pasal le zi, Khazih le pawlpi pumkhat hi mah bang khat pasal le zi pumkhat hi cih tua hong hilh hi cih i phawk ding deih hi hang. A sawt lai-a, i Lai Siangtho kiteite, khat bangah, hih pen i ngeina tawh kituak kei na na ci ngiau mawk in, a Lai Siangtho teipa tektek tawh khatvei ka kimuh vua ka dot ngiat hi in ah, bang cia tua cih na hiam cia ka dot a leh, hih pen i ngeina tawh kituak lo ahih manin ka laih ahi hi. Pasal in a nu le pa nusia in a zi beel ding cih pen ei ngeina tawh kituak lo ahih manin numei in a nu le pa nusia in a pasal beel ding ci a ka gelh hi hong ci ngiat hi. In tua ahi zong tu a Lai Siangtho tua a kitei pen a ki-et kik kikna ah, ahih kei leh a kipuah kik ciangin ah, ahi bangin ah hong pai zaw a, ama i gen dan pen, ama i gelh masak dan bel hong kilaih thei hi. Tua hi in hong kilaih ahih manin ah zong Topa tungah lungdam ko hang. Lai Siangtho pen ahi bangbang hi a, ei i ngeina tawh a kituak kei leh ei i ngeina tawh laih ding cih peuhmah hi lo hi. Pasian kammal a man, leitung bup a dinga maw, a man hi a, ei laih theih mawkmawk hi lo hi. Lai Siangtho tawh a kituak kei leh ei i kilaih zawk ding hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.